got the truth, the money never lie, no. I'm the one, yeah, I'm the one. Early morning in the dawn, know you wanna ride now. I'm the one, yeah, I'm the one, yeah. Hear you sick of all the... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Zulaika Nurhasana, NIM K752200. Di sini saya akan memberikan atau menjelaskan tutorial bagaimana cara melakukan panggilan cepat di HP Android. Selamat menonton. Baiklah, di sini saya akan langsung memberikan tutorial cara melakukan panggilan cepat di HP Android. Yang pertama adalah kita masuk ke menu telepon atau ini ya, kontak ini. Kemudian dari beberapa angka ini kita pilih angka mana yang akan dijadikan angka untuk melakukan panggilan cepat. Di sini saya akan memilih angka 2. Jadi angka 2 kita pencet lama, nah sampai muncul ini. Tips ini kita pilih pengaturan. Kemudian kita pilih angka berapa ya ini ya yang akan dijadikan angka untuk melakukan panggilan cepat. Di sini saya akan memilih angka 2. Nah, di sini kita langsung dialihkan ke daftar kontak yang akan dijadikan nomor mana yang akan ditelepon dengan angka 2. Di sini saya akan mendaftarkan nomor ibu saya. Di sini sudah berubah, di bawah angka 2 ini sudah ada nama kontak ibu saya. Kemudian kita kembali saja di sini. Nah, kita coba, kita pencet angka 2. Nah, di sini bisa langsung untuk menelepon. Demikian tutorial yang dapat saya berikan tentang bagaimana cara melakukan panggilan cepat. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih.